Shmai, pobl Ffiseg Cymru, croeso, gyda fi, Jedi Johnny, a pwy arall sydd yn ne? Fi Viking Halves. OK. Mae gyda ni un ymwelydd bach arall gyda fi fan hyn heddi. OK, chi wedi clywed am Schrodinger's cat. OK, mae gyda fi Jedi Johnny's dog fan hyn. A fi'n deall bod rhywun y tŷ fyna fyt, Viking? Os, cofedwyd, Viking Halves' dog fan hyn. Na ni. So, ni clywed am quantum physics, mae dyn ni quantum dogs fan hyn, fi'n credu. Os, So definite. Sa'n gwybod faint o help bydden nhw amser mae aroliad ffiseg gyda chi, ond mae'n neis cael cwmni. Right, mae dyn ni Carlam Cymru e-sgol fan hyn. Bydd yw hwn i gyd y biti de? Wel, gwefan yw sy'n rhoi adnoddau adolygu, so fideos adolygu ar gyfer disgyblion ysgolion Cymru. Jyst yn mynd drosto i wneud gwahanol o waith a helpu chi wedyn i deall. Felly rai topics chi'n gweld felly bach yn anodd, chi ar trafferth gyda, gweld bach yn rwyddach. Ie, mae'n gwrdd am y llaeth i just watcha'n fideo yn ôl yn amser ddina, ynddi. Stop and start. Nawr gan y man. Mae'r rhan fwy o'r fideos, ti a beth i'r un hanner awr, a wedyn ni 40 minutes. Ond swn i'n meddwl bod ti watcha'n nhw gyd, ys e? Byddwn ni man. Na, dim ond os mae rai darnau fel ti'n meddwl, mae'n helpu. Ie, Ond mae rai darnau ti'n gwybod a ti'n deall. Ie, so na gyd ni'n wneud yn y fideos bach hyn yw... So ni'n mynd mewn i manylder, ond so ni'n sort of dysgu a mynd trwy enghreifftiau penodol sy'n mynd exams. Ni jyst yn rhoi'r cefndir falle i'r testyn sy'n helpu chi cael rhyw fath o timlad yn gyfa. Ie, yn gwybod, ie. OK. Fi credu mae enghraifft yn ei fan hyn o beth chi'n gweld os chi'n mynd mewn i Carlam Cymru, y gwefan hunan. So mae rhywun list o'r fideos i gyd sy'n bodoli yn gyfa. Ie, pynciau gwahanol na hefyd, mae fideos fwyaf newydd, so rai sy'n cynnwys fi a Jedi Johnny. Yn yr adran ffiseg fyna fel chi'n gweld ar yr ochr chwith. Ie. So, tymor hyn i ni wedi bod yn neud, wnaethon ni dadfeiliad niwclear, egni niwclear, ni wedi neud anwythiad electromagnetig a cyflymyddion grynau. So, mae'r fideos na i chi mynd i watchan, maen nhw'n mewn mynolder. A beth ni'n mynd i wneud heddi, just trafod y pedwar na'n gloi, really, fel rhyw fath o adolygiad o'r fideos mewn ffordd, yma? Ie, gwybod, ie. OK, chi gweld fyna Safon Uwch, integri a enghangiaidd bionomaidd. So, i'n mynd i watcha hwnna. Na, unless fi eisiau trio cysgu yn o falle. Ie. OK, beth sydd ni ar y sleid cynta? Ie. Ni wastad ymlaen yn beth i hwn. OK, cwn ni ar hafaliadau ffiseg. Y taflen ddata. OK, wnaethon ni'r 15K gyda'r taflen hyn. Dwi? Do, not o nerth i ni. Ie, gath e trwyddo'r pôn, bariau'r pôn. Pwysigrwydd, right, blwyddyn 13 ni siarad beth i fan hyn, right? Os neg i chi'n gyfarwydd ar taflen hyn erbyn nawr, wel, pam i chi'n watchan y fideo hyn i ddechrau. Gofyn bod chi'n cysgu gyda hwn, roi far y wal drws esa'r gwely byddwn ni'n gweud. Definite. Ie. So, cofiwch gallen nhw gofyn hafaliad gyda blwyddyn 12, ar unrhyw part o 13. So mae 12 dyn ni ar y sgrin fyna. Gwybod ni. Mae cwbl fyna fi wedi gweld i wneud gyda unedau sy'n 13, so maen nhw'n gofyn am rai hafaliadau nôl ymlaen. OK, bant yn idea, gyda'r testyn cyntaf, o'n i'n siarad beth i. Anwythiad. Wff. OK. Pethau pwysig, mae lot o termau, lot o llythrennau i fynd gyda anwythiad. Hefyd, beth yw anwythiad? Anwythiad yw fod ti yn, mewn ffordd, fforso rhywbeth i cael ei creu. So, mewn hyn, anwythiad, beth ni'n fforso? Ni'n fforso i foltedd i cael ei creu trwy defnyddio magnet, maes magnetig, yn torri ar trwyddo rhywbeth, mae fe'n anwytho'r foltedd, mae fe'n fforso'r foltedd i cael ei creu sydd wedyn yn drifo mas y cerent. Mae lot o llythrennau, mae N fawr te, nifer o coils, ffai. Ti'n gwybod beth yw'r ffai? Nifer flux yw hwnna? Ie, OK, y flux. Llinellau flux. A wedyn mae dy ti BA, oedd ydi rhafaliad BA, jib o jab mi ffwl. So mae B yw faint o flux sydd gyda ti mewn arwynebedd.
So, dwysedd fflwcs, da ti fyna. Mae llwyth o'n nhw. Hefyd, mae gyda ti yr unedau fel Teslas, mae hwnna'n dod yn enwog iawn drwy'r yma. So, ti bod, siarad am ceir electrig, ar diwedd y dydd, mae gyda ti maes magnetig, ta pryd mae cerent yn mynd trwy rhywbeth. Okay? Beth arall sydd gyda ti fan hyn yw yr N-Phi. Mae N-Phi yn gweithio ti y flux linkage, y link. Ie, ddyfaliad bwysig iawn fyna, ie. Ie, okay. So, ie, mae hwnna'n cael ei trafod mewn manylder gyda ni ar y fideo. Okay, os ti'n mynd i'r un nesaf, Yep. beth ydy ti fan hyn hefyd? Right, fan hyn mae'r anwythiad syml yn digwydd gyda ni. Oedd, os mae gwifren yn torri ar draws maes magnetig, fyna wedyn mae gyda ti Faraday, deddf Faraday yn cico mewn. Okay? So, ar deddf Faraday, mae'n gofyn bod ti'n gwybod hwnna, mae'r maint y gem yn cico mewn, fowtedd yw e, mae'n hafal i cyfradd newid. So, mae'r hafaliad ddim yn un o'r eina sy'n cael ei roi ar y taflen data. So, mae'n dod o'r diffiniad ei hunan. So, newid mewn cysylltedd fflwcs, okay? Y newid mewn amser, na beth yw'r y gem ei hunan. Mae'n mynd dysgu hwnna rydyn, oes e? Ie, mae hwnna'n diffiniad. A mynd llaw yn llaw hwnna, oedd dyn ni'r deddf lens. So, oedd lens yn gweud, beth ti'n creu fowtedd, neu ti'n anwytho fowtedd, mae'r fowtedd wedyn yn mynd i drifo cerent, ond bydd y cerent na yn mynd mewn cyfeiriad sydd yn gwrthwynebu y newid. A mae rhaid i fe gwrthwynebu fe, achos o'n i bai am na, bydde fe'n torri y deddf cadwriaeth egni. Okay. So, efo'n apel mae'r minus sign fyna fe? Minus o lan dyfaliad? Ie, gwmos. So, mae'r minus na'n meddwl, bydd y cerent yn gwrthwynebu fe. Okay. Ti'n cwestiwn fan hyn o Morgan Evans o Drifach fan hyn yn gweud pa cyfeiriad mae'r maes magnetig pob tro? Fel y cwestiwn fyna sydd wedi de a gogledd. Okay. Beth byddwn ni'n gweud wrth y Morgan, gweithio mae Morgan yn gryndo, yw mae rhaid i ti defnyddio y llaw chwith. Okay. So, ar y llaw chwith, hwn o'n i'n gweud oedd y physics gangsta. Right? So, beth sydd gyda ti, mae gyda ni y bus bowd, mae hwnna'n dangos y cyfeiriad y grym. So, os byddai'r gwifren yn cael ei symud lawr, byddwn ni'n neud hwnna. Os byddai'r gwifren yn cael ei symud lan, byddwn ni'n neud hwnna. Wedyn mae'r bus na wastod yn mynd o'r gogledd i'r de. Okay. Bob tro. Okay. Pob tro. Okay. A wedyn, mae'r bus canol te, o'na. Right. Mae'r bus canol na yn dangos y cyfeiriad bydd y cerent yn mynd. So, os defnyddio llaw chwith Fleming, mewn anwythiad, mae'n bosib darganfod pwy ffordd mae'r cerent yn mynd. Mae eisiau bod yn falus ty bach, achos gallai di fod yn defnyddio llaw te. Ie. Okay. Fi'n cymlethu'n unan nawr, dylarno fyned. So mae'r llaw chwith, left-hand motor, motor, os oes dyti cernt yn barod, llaw chwith, llaw okay, llaw os ti'n anwytho fe. Mae'n anwytho, okay. So generator, llaw right-hand, okay, ochr okay, byddwn ni'n defnyddio rhywbeth fan hyn. Okay, so mae hwnna'n rhywbeth, bwydys i cwmpo mewn y trap yna, dy fe? Mae lot o bobl mewn aroliadau ffiseg yn mynd rownd fel enni chi. Sy'n trio gweithio mas o cyfeiriad ar pethau gwahanol. So, jyst y cyrraedd pethau fan lan, sorry. Anwythad, ti'n mynd defnyddio llaw te. Okay, a right-hand generator. Okay. Wel, beth nesaf sydd yn ni, maen nhw'n gofyn bod ti yn gwybod beth yw'r parts am generadur. So, mae dy'r magnets, mae dy'r brwsh carbon, mae dy'r coil ei hunan sy'n troi ar yr echel.
fan hyn mae llythrennau, mae N yw faint o coil sydd gyda ti yn y generadur. A wedyn, os ti'n gwybod beth yw hyd faint o coil sydd gyda ti mewn hyd special, mae nhw'n rhoi llythyren N fach i ti, number of coils per unit length yn galw hwnna. Cofio hefyd, amser mae'r generadur yn troi, ti'n cofio pa fath o cerrynt a fwtedd ni'n cael? Dda ni yn tybio taw cerrynt eiledol yw e. Beth yw cerrynt eiledol? So cerrynt eiledol yw e, lle mae fe'n newid cyfeiriad. So mae ddim yn aros yn gyson fel gyda mewn batri, ddim cerrynt sy'n aros yr un peth, ond mae fe'n newid cyfeiriad o fod yn positif i negatif. Ie, cerrynt union. Ie, dyna'r llall, cerrynt union. Ie, UTC, ie. So dim cerrynt union, ond cerrynt eiledol. Ie, ie. Oce, so nath mae'r generadur yn creu. A wedyn, fi cymryd fideo bach cloed yn ei fan hyn, lle ni'n just dongos hwnna i pobl. Ie. So, hwnna jyst yn dongos y coil yn mynd rownd. A wedyn, mae'n dongos y cerrynt eiledol. Ac mae'r galvanometer fan hyn yn symud i un ochr y llall. Mae'n jyst yn dongos, os ti'n wybod magnet mewn i coil. Mae'r maes magnetig yna'n torri. So beth sydd y yna yw newid mewn fflwcs. Ie. So newid mewn fflwcs yr N phi yna. Nam sy'n mynd i roi'r gem i ti fyna. Os ti'n mwyn symud mlaen o fyna wedyn. Tron. Symud mlaen. Na'r anwythiad. Os yw'n beth ti'n mwyn gofyn ynglyn â'r anwythiad? Fi credu... Beth o'n i'n gweud yw, os yna ti wedi gweithio mas faint o'n wythiad sydd gyda ti, ti'n gwybod yr E. Beth ti wedyn yn gallu defnyddio yw ti'n gallu defnyddio, os ti'n gweithio mas cerrynt, bydd ti'n gwneud I yn hafal i V dros R. Ie. Os mae eisiau. Mae cwpl hafaliadau yn gallu gweithio gyda gilydd fan hyn. Mae maes magnetig gyda ti. So mae Bev yn gallu dod mewn, a mae Bill yn gallu dod mewn. Bill a Bev, wastad Bill a Bev. Ie. Mae'r fideo wnaethon ni ar hwn, mae'n dangos fe mae'r llu o hafaliadau yn gallu bod yn glwm gyda anwythiad eu hunan. Ie, mae'n topic eitha eang fel la. Odi. Wedyn wnaethon ni mlaen i siarad byti Tron, dwi e? Do, yr un ffefryn. Ie. So, beth o'n ni siarad byti gyda Tron, oedd bod gyda ni, Tron. Mae dda ni seiclo Tron. Os. A mae dda ni cilcho Tron. Oedd arbenigwr cilcho Tron gyda ni yn y fideos fi'n cofio. Oedd. So, os ti'n mynd i dongos i'r sleid nesaf, beth oedd yn bwysig? So, fe ni'n oedd ni, hwn oedd y cyflymydd llunol. Efe achos mae gyd mewn llinell, efe? Ie, llunol. Mae'n gwrdd, beth yn meddwl am ti hwnna. A wedyn, beth o'n i'n gweud yw, gyda'r cyflymyddion hyn i gyd, bydd yw'r pwynt o'n nhw. Ti'n gwybod pam bydd yw'r pwynt o cael cyflymydd? I trial ehangu'r bianedd, efe? I ni ddim yn gloiach. Ie, achos mwy o cloi yw nhw, a mwy o agos mae'r gronynau yn mynd i gallu mynd i gilydd, a ti moyn nhw i actually taro, achos wedyn pwsh. Bydd nhw yn dongos beth mae gronynau eraill wedi cael neud mas o. A ffindo'r quarks a'r barionau yna. Ie, gymos. Ti'n cofio ble mae, yn y llunol, ble mae'r egni yn cael ei roi i'r gronyn? Byddai'n ni'n gweud, yn y bwlch rhwng yr rhannau gwahanol, rhwng y tiwbiau gwahanol. Ie. Does dim maes magnetig gyda'r llunol. A wedyn mae dy ti cyflenwad pŵer, eitha mawr a cerrynt eiledol yw e. So wedyn mae un tiwb drwfft yn positif, llall yn negatif, a na beth sy'n atynnu yr gronyn ni'n trwyddo. A dyna ni'r electron volt o. So jyst atgoffa chi, 1 electron volt yw 1.6 times 10 to the minus 19 joules. So gweda bod 5 volt, byddai'n 5 llosi gyda hwnna. So bydde 120 kilo electron volt yw 120 times 10 to the 3 gyda y cysonyn. So na fel, mae troi o electron volt i faint o egni sydd gyda ti yn bwysig. Bedi. Eithon ni mlaen wedyn i siarad fi'n credu y byti, hwn oedd y cilchotron. Cilchotron.
Ie. So mae hwn yn grwn... So beth oedd y newid fan hyn? So, oedd e ddim yn llinell, fe chi'n gweld, mae'n newid fyna. Ie. Ond hefyd, y bwlch rhwng y ddau ran yw le Ie. bydd e'n cael yr egni. So, debyg i'r Ie. bwlch rhwng y ddau tiwb. Ie. Y Ds o'n i'n galw hynna. Y Ds, yna beth oedd e. Ie. So wedyn, beth sydd ti? Mae radios yn newid yn gwa? Ydy, mae radios yn ehangu mynd yn fwy, fe. Ie. Ti'n gwybod pam? Pam mae'n goffo mynd yn fwy? Ia, cadw'r... Cadw'r amser yr un peth. Ie, bang on fyna. Bang on feigen. Ie, ti'n gwybod y stwff, boi. Ie, fystod. Ie, mae'n mynd yn gyflymach. So, i cadw fe mewn sync gyda'r cyflenwa'r pŵer, ie, mae rai fod y radios yn mynd fwy o seis fe bod yn aros ar un faint amser, nag fe? Ie. Sy'n clymyd, os eidi i'r un nesaf, yw y synchrotron. So fan hyn, mae radios ddim yn newid. Yn gyson. So mae'r grwnnyn yn mynd mwy cyflym trwy'r amser. So wedyn beth i ti goffod wneud yw cynyddu cryfder y maes magnetig i cadw fe yn y llwybr cywir. Ie. A beth sy'n digwydd fan hyn hefyd yw fod y fwltedd o'r cyflenwad yn mynd yn fwy a fwy hefyd. Right, okay. Dwi'n lot o egni fan hyn. Ie, fi credu ar y sleid nesaf, fi credu mae crynodau bach gyda ni o y tri yno. Ie, a nath maen nhw'n licio gofyn, falle bydd nhw'n gofyn am cymhariaeth rhynt y tri. Byddwch chi'n galw fel cwestiwn 6 marc, ti'n meddwl? Ie, mae'n bosib, ydy. So, cymharu o ran llwybrau, beth yw'r maes magnetig fel yn y tri yno, a hefyd beth y biti y fwltedd ei hunan, a ble maen nhw'n falle cael yr egni. So, mae hwnna'n gallu bod yn 6 marc a gwaith dysgu hwnna i gyd. Bydd y pobl hanes yn gallu ennill 6 marc fan hyn, heb deall y ffiseg o gwbl. Na, just dysgu we. Ie. Oce, sy'n di sleid nesaf, fi credu... Ie, oedd hwn yn enghraifft, wnaethon ni'n trafod mewn manylder. Fi'n cofio. So, beth oedd ti fan hyn? Oedd ti y cyflymau llunol yn cael e lan i bianedd, wedyn bydde hwnna tanio mewn i'r synchrotron. A beth ti'n gallu gweld fan hyn, mae lot o hafaliadau yn gallu dod yn glwm. So mae gyda ti, os i ti'n gallu gweithio mas y bianedd, a bod hwnna'n dod o... Os i ti'n gwybod fan y egni sy'n dod mas o'r llunol, egni kinetig, na half mv squared ti, dy fe? Ie, sydd. So, ti'n gallu gweithio mas pa mor gloi mae'r grynynyn yn mynd mewn, ti wedyn falle yn gallu gweithio mas faint o grym bydd eisiau arno fe, o fewn y synchrotron. A os ti moyn gwybod fan y grym, ti wedyn yn gallu gweithio mas faint o maes magnetig bydd eisiau arno ti. So, lot o hafaliadau fyna, di gysylltu â'i gilydd. Ie. Nath am y mor bwysig yn y taflen data bod ymwybyddiaeth o dyn, ti'n iawn. Wedys ti o blaen bod y rhafaliadau, maen nhw'n mynd mewn sections bach. Gydyn. Ond wedyn, maen nhw'n gallu jwmpo o un lle i lle arall. Fwy yn blwyddyn 13, byddwn ni'n gweud, na blwyddyn 12 gynnud. Achos, disgwyl ar rhafaliadau fyna, mae un section bach fyna o rhafaliadau sy'n gwaith arbenigol ti, fi'n credu, nag oes e? Ie, mudiad cylchol, really. Beth sy'n symud mewn cylch, byddech chi'n cael y grym fyna wedyn, o grym centripetal, byddwn ni'n gweud fyna, mas lluosi gyda'r biad wedi sgwaru rannu gyda y radios. A wedyn ti'n gweld arbenigedd ti fyna gyda bef yn dod mewn. So, os bych chi ddim yn gwybod lle maen nhw ar yr llyfryn hafaliadau, bych chi wedi gwastraffu 10 munud eto yn trio ffindo hafaliad sydd ddim i gael. A mwyn gallu cripo lan. Gallai mewn bosib troi lan i'r roliad, a falle bod nhw'n gofyn i ti i roi 2 hafaliad yn hafal i'w gilydd. A bydde ti beth i'n gwneud ar y blaen, ond os i ti'n gwybod bod F wedyn ni yn mv squared dros R, mae F yn bef, wel mae F fel yr un rai yno, efe? Ie, gwmws. Falle bod nhw'n dod o gwahanol rhannau o ffiseg, ond grym yw grym.
So Ie. ti'n gallu rhoi un hafaliad yn hafal i'r llall, o Ie. fyna, gweithio mas unrhyw beth ti'n moyn. Ie, mae'n debyg i orbit. Ni heb wneud fideo o'r orbit, ond gyda orbitau mewn y gofod, lle chi'n neud yr un peth gyda unrhyw beth sy'n symud mewn cylch. So chi'n neud yr yn hafal i mv² dros r, yn hafal i wedyn y grym disgyrchiant gyda G mawr un, llos i 2 i rannu gyda'r disgwari. Ie. Cool. OK, so oedd hwnna'n cyfro'r cyflymyddion. Wedyn wnaethon ni symud ymlaen, fi credu, i maes arbenigol ti ar alpha beta gamma. Ie, bach o egni niwclea fan hyn. So edrych ar dadfeiliad niwclea gyntaf, wedyn egni niwclea. Just atgoffa yn gyflym, chod mae fideo cyfan ar hwn, ond just i atgoffa yn gyflym fan hyn, beth bydde, os chi'n cael cwestiwn gyda hafaliadau yna fe, be byddech chi'n disgwyl roi yn ei le ar gyfer alpha a beta. Maen nhw'n disgwyl bod chi'n gwybod hwn, felly eto, os chi ddim wedi dysgu fe, chi methu gael y marciau. Fi wedi cael cwestiwn fan hyn, dy mewn wrth Henry Tappan. O, ie. A mae Henry yn gofyn, os rhaid fod ti yn cofio rhifau mas a rhifau niwcleon gyfer pethau. Dim ond ar gyfer alpha beta. Wel, mae gamma wastad yn 0,0 fe chi'n gweld yn y llun. So dim ond ar gyfer alpha beta rili bydd nhw'n disgwyl. Bydd nhw'n disgwyl chi'n gwybod bod radiwm fyna yn 226 a 88 ar gyfer rhif niwcleon a rhif proton. Ie, mae'n lot i gofio yna. Ond chi'n gweithio bas y ddau arall hyd yn oed. Ie. Beth ti'n gweud mae'n rhaid i gofio? Pwy rai? So alpha, mae'n rhaid i cofio bod alpha yn 4 ar y top. So 4 yw'r rhif niwcleon a rhif proton yw 2. So rhif ar y gwylod yw 2. A'r symbol yw y symbol am alpha, llythyr yn Groegaidd, neu He. Ti'n meddwl pam He? O, achos ta nucleus helium yw alpha yn gyfer. Ie. So byddwn nhw'n disgwyl bod chi'n gwybod hwnna. Eto, gallai fod cwestiwn un marc os chi'n lwcus, byddwn nhw'n gofyn beth yw gronyn alpha. OK, os bydd arall... Ar gyfer beta, byddai rhaid chi'n gwybod wedyn taw 0 ar y top, rhif niwcleon o 0, a -1 ar y gwylod ar gyfer beta. Ambell waith maen nhw'n defnyddio'r llythyren Groegaidd am beta neu electron, fach. Mae cwpl o enghreifftiau fan hyn. Right. So, fel ni'n gweud, maen nhw ddim yn disgwyl bod chi'n gwybod bod radiwm gyda rhifau penodol, ond maen nhw'n disgwyl gallech chi gweithio nhw allan. So, os ti'n gwybod bod alpha'n 4 ar y top a 2 ar y gwylod, ti wedyn goffo gwybod 228 tynnu 4 yw 224, so 224. A wedyn yr un peth, 90 tynnu 2 yw 88. So, beth chi'n creu wedyn radiwm o isotop radiwm o 224 ar y top, rhif niwcleon a rhif proton o 88. Ie. A peth bwysig yn hyn, a peth bwysig yn hyn oedd, cofio bod y rhif niwcleon yn aros yn hafal ar 2 ochr, neu fe, fel ti'n gweud. Ie, mae'n rhaid i cofio hwnna. Ie. A rhif proton yr un peth, fel ti'n gweud. Os chi'n anghofio hwnna, chi'n methu ateb y cwestiwn o gwbl. Na. Reit, ar gyfer un gwylod, beth ti'n meddwl bydde fe? Beth yw beta? Wel, mae beta'n bwydus ti'n electron, ydw e? Ydy. So, mae hwnna'n -1 ar y gwylod a 0 ar y top, ydw e? Brilliant. Mae'n rhaid i cofio, ydy'r rhif nesaf, ydy'r rhif gwylod yn mynd lan neu lawr yn fwy na 38? Wel, i gael yn hafal, mae rai fod gyda ti 39, so mae 39 -1 yn rhoi 38. Arbennig, mae lot o bobl yn camgymeriad, hyd yn oed yn lefel A, o roi 37 fyna, achos maen nhw eisiau gwneud 37 a 1 yn rhoi 38, ond achos am -1 o e, a rhaid chi'n mynd lan i 39. Ie. A wedyn, jyst cofio bod, bydd y rhif niwcleon 90, sy'n rhaid yn newid, ys e? Na, dim yn gwybod, achos 0 yw rhif niwcleon yr electron neu beta. Ie. Arbennig. Reit, nawr ni symud ymlaen i'r cwestiwn maen nhw'n hoffi roi. Felly fe cwestiwn 6 marc neu hyd yn oed 4 marc, sy'n mynd dibynnu os maen nhw eisiau ymestyn roi data i chi, bydden nhw felly rhoi cwestiwn 6 marc i chi. Lle maen nhw'n gofyn i chi cynnal arbrawf ar gyfer profi pa fath o ymbalydredd sydd yn cael ei roi allan, gan yr sylwedd ymbalydrol. So, un o dy hoff arbrofion di fi'n credu, Mr Williams. Fi'n licio gaiga cyntar. Fi'n licio pethau sy'n mynd clic, am sy'n ti'n mynd yn o bwys rhywbeth yn beledrol. Os o ti'n gallu gweld dim byd, ti jyst yn clywed y sŵn.
Mae fe rhywbeth special iawn. Ie. So, be chi gyda fan hyn? So chi'n rhoi ffyrhonnell ar y chwith, a wedyn chi'n rhoi rhywbeth sy'n amsugno rhwng y ffyrhonnell a'r tiwb geiger, y canfodydd. Bydd disgwyl i chi gwybod beth yw'r amsugnydd, beth yw'r absorber pob tro. Ie. A sut bydd hwnna wedyn yn effeithio ar nifer, beth chi'n disgwyl i fod y cyfradd os mae alpha, beta a gamma yn bresennol. So, y tri mae rhaid chi gwybod am, bydde papur. So, heinen o bapur, heinen o bapur yn digon i atal alpha rhag teithio heibio. So, bydde dim alpha yn cael ei pigo lan gyda tiwb geiger. So, gwedais chi'n dechrau gyda 1000 cyfrif y munud. Os bydde hwnna'n gostwng wedyn i rhywbeth fel, gwedwch 600, ar ôl papur cael ei roi fel amsugnydd, wedyn bydde'n disgwyl i chi gweud, oherwydd hyn, mae rhaid bod alpha yn bresennol. A bod 400 o'r cyfrif na yn alpha. Fi wedi cael cwestiwn fan hyn, wrth Nathan Bravery. O, ie. Right? Mae fe wedi gweud, right, gweda yna bod ti, mae wedi gweud, beth byddai'r gwaniaeth mwyaf mae rhaid ti cael i weid bod gyda ti alpha? Cwestiwn dda, fi wrth yn gweud, gyda hwn, eto, os ti'n dechrau gyda 1000, mae 1000 yn rhywbeth y fawr. So byddai'n un gweud, beth ti'n disgwyl newid, wel, anodd gweud, newid o tua... Falle iddyn o tua 30, 20 falle. So bydd 30, 40, 50, rownd rif fel la. So mae'n newid sylweddol fi wastad yn gweud. Mae rai bod yn newid yn sylweddol. Achos mae fe'n adwaith ti ar hap, random. Chi yn gallu mynd lan dros 1000, mynd o dan 1000 pan mae dim byd ne. Dim amsugnydd o gwbl, so os mae'n newid bach, anwybyddwch e. Mae'n rhaid bod yn newid eitha sylweddol. Mae cwestiwn arall fan hyn wedi dod wrth Morgan Sgres. Morgan wedi gweud, gweda bod ti yn neud yr arbrawf hyn yn Chernobyl. Ie. Bydde ti'n goffo wneud rhywbeth yn gwahanol? Wel, gobeithio bydden ni'n gwneud gyda rhyw masg neu rhyw fath o gorchydd rownd fi. Ond... bydden ni yn goffo gweithio mas yr pelydiad cefndir cyn ni, sydd am y pelydiad cefndir gamma yn hollol wahanol, Chernobyl yn hollol wahanol i pelydiad cefndir yng Nghymru. Neu unrhyw le arall, rili. Felly, bydden ni'n goffo ni hwnna gynta, lle bydden ni'n gweithio mas yr pelydiad sydd yn yr ystafell neu yn yr amgylchedd o amgylch fi. A wedyn bydden ni'n gwneud yr arbrawf a tynnu'r rhif na o'r rhif fi gyda. Ie, mae'n bwysig yn cyd, yw e? Ie. Cwestiwn arall fan hyn. Reit. Maen nhw'n gofyn, beth bydde'n stopo beta? So, cwestiwn dda iawn fan hyn. Beth bydde'n stopo beta o Sam? Sam Thomas yw hwn. Maen gofyn, beth bydde'n stopo beta? Ti'n cofio o'r fideo, beth bydde'n atal beta rhag symud trwyddo a cael ei pigo lan gan y tiwb geiger? Wel, os ti'n mynd i stopo beta, wel, y clasic yw aluminium, dy fe? Briliant. I ti'n cofio baint o drwch? Mae cwpl o millimeters o aluminium yn mynd i stopo. Arbedig. Ie, 3 millimeter yn hen ddigon. Ond fi cym eisiau bod yn falus fan hyn, cofio, right? Dyw ffiseg ddim yn rwydd, Sam, ydw e? Na. Mae eisiau ti'n cael gwybod lot o bethau sydd yn ymlaen yn y cefndir. Achos, gyda ti fod yn defnyddio aluminium, digon teg, right? Ond ar diwedd y dydd, os i ti yn cael, gwyddo ni, trwch o copor. Mae copor yn mynd i stopo beta. Odi. Mae zinc yn mynd i stopo beta. Mae unrhyw metal yn mynd i stopo beta. Gallen nhw twli'r beth fel la mewn. A gweud, ti'n bod copor o flanau, a mae'r rhif yn mynd lawr. Neu os nagy'r rhif yn mynd lawr, a ti wedi defnyddio copor, neu ti wedi defnyddio unrhyw beth fel la. Wel, mae eisiau ti gwybod, wel, pwy yn bylydredd sy'n mynd i fynd trwyddo unrhyw beth fel la? Ie, a dyna yw gamma pob tro. Heb law am trwch o falle 15 cm o blwm. So mae rai bod chi'n cael trwch eitha fawr. A maen nhw'n gofyn am bethau, debyg i'r cwestiwn, ti'n ei gofyn fyna, lle maen nhw'n gweud falle 5 cm o blwm. A mae'r rhif yn gostwng bach, ond mae dal eitha lot yn mynd trwyddo.
a bydden nhw'n gofyn pam, neu trafodwch pam am falle cwpl o fanciau. So mae'n bwysig gwybod y trwch. Twod, beth sy'n stopo ymbyledredd i gyd? Unrhyw beth, os bydd dros 15 cm o blwm, bydde hwnna'n stopo'r tri. Bydde ni eitha saff i sefyll tu ôl. Ond os chi'n cario 15 cm, trwch o 15 cm o blwm o amgylch chi, chi'n gwybod eitha grif. Hwna'n yn rhywbeth gallen nhw'n gofyn gyda'r gofod, achos mae pobl sydd yn y gofod, maen nhw'n cael ymbyledredd, neu dos o ymbyledredd, eitha mawr. A ble maen nhw'n cysgu yw, mae gyda nhw fel haenen o plwm o gwmpas nhw. Ond fel ti'n gweud, mae'r plwm yn denau, achos, mae cael 15 cm o plwm i fynd o'r ddeiar lan i'r gofod, a mynd eisiau cael rocket. Pwerus, iawn. Ie. Lwyr. Oce. Ond, so mae cwestiwn aroliad, ni wedi ateb e'n barod wrth trafod y tri na. A chi wedi weld 4 marc fan hyn, le mae'n gofyn i chi cyfiawnhau wedyn pob cam yn yr arbrawf. So byddai'n disgwyl i chi, dim jyst i gweud, aluminium, papur a plwm, ond byddai'n chi gweud, os mae rif yn gostwng, pam mae papur yn cael ei ddefnyddio, yna mae alffa'n bresennol. Mae alffa'n cael ei allan gan yr sylwedd ymbyledrol. So mae'n rhaid chi esbonio pob ran fyna. Fi'n mae'r brawddeg, os bydd y cyfrif yn aros yr un peth, mae'n dangos bla bla bla. A neu os ti'n gweud, os mae'r cyfrif yn newid yn sylweddol, yna mae rhywbeth yn bresennol. Yn gwmws. Pa mae'n gofyn i chi cyfiawnhau rhywbeth yn lefel A, mae rhaid i chi mynd i fwy o fanylder i esbonio yn gwmws. Am bynnag, maen nhw'n rhoi tabl i chi, a maen nhw'n rhoi tabl o ddata, a maen nhw'n rhoi rifau i chi, a chi'n tôn am y rifau wedyn. Yn dangos hynny. O wedyn mae'n bwysig cofio am y plydiad cefndir, os mae cyfrif fach, felly 20 cyfrif y munud yn y trwyddo, ar ôl y plwm, bydden nhw'n gofyn pam mae hwn yn digwydd. Wedyn gallech chi gweud, wel, plydiad cefndir yw hyn. Oce. Right, i orffen off. Cofe. Ein ffrind. Ti wneud impression ti di o Einstein? Wel, mae dim dy'r gwallt un, falle. Ond y gys y ti'n neud, yw'n mynd fryn, fe? Mae llun enwog o fe'n neud na, nag oes e? Dos, lle fi roi'r llunau mewn i fod yn onest. Oedd e'r fideo, so egni niwclear yw hwn. A i wneud gyda'r egni sy'n dal protonau yn y niwcleos gyda'r niwtronau, a hefyd i edrych ar yr egni clymu yna, pam mae niwcleos falle yn cyfuno gyda niwcleos arall mewn ymasiad, a hefyd pam mae'n rhannu mewn niwcleos fawr yn rhannu mewn adwaith ymholltiad. So mae lot fwy o maths, lot fwy o hafaliadau felly yn hwn, a chi'n cael cyfle i defnyddio E equals MC squared, yr un enwog. Mae'r graff yna'n enwog ydw e. Ydy, dyma'r ran felly o'n i'n meddwl, wrth gwrs mae fwy o fanylder eto yn y fideo ar hwn, ond dyma'r ran felly fwy o cymleth, mae pobl yn gweld fwy o fanodd ar y topic yma. So ni'n mynd i gwrdd bach o amser jyst nech drwy'n fe'n gyflym. So yr egni clymu pob niwcleon sy'ch chi ar yr ychelin Y, ar y chwith fyna. A wedyn chi gyda rhif mas neu rhif niwcleon yn mynd ar draws y gwylod. Nawr fel chi'n gweld, mae rhyw ran ar y top, niwclysau mwyaf sefydlog. Beth ti'n gweud fyna, Jedi Johnny, amdano'r niwclysau mwyaf sefydlog? Beth ti'n gweud am yr egni clymu pob niwcleon ar gyfer nhw? So mae'r egni niwcleon yn mynd yn fwy, fel mae'r rhif mas yn mynd yn fwy. Diolch yn ambell eithriad, nag oes e? Ond ar gyfartaledd, y mwyaf yw seis y niwcleon, y fwy o egni sydd gyda ti clymu. Sy'n neud sens, Ydy. Mae eisiau fwy o glyw ar o ti stico nhw'n y gilydd, rili, ydy fe? Yn gwybod, so mae'r egni clymu pob niwcleon yn mynd yn fwy, ond os limit, ydy yn stopo a dechrau mynd yn llai ar ôl rhyw pwynt? Mae pwynt yn dod, a fi credu, fel ti'n gweud, fi credu haiarn a wedys ti bod, efe nickel? Arbennig. So mae pwynt yn dod ble mae'r glyw ddim yn ddigon cryf ragor i dala nhw gyda'i gilydd mewn ffordd, achos maen nhw'n mynd fawr. So wedyn,
beth sy'n digwydd wedyn, mae'r egni clymu wedyn yn dechrau gostwng. Ie, mae'n egni clymu pob niwclear yn mynd yn llai ac yn llai ac yn llai. Ie. A na'r pwynt, sy'n ti'n mynd yn llai, beth sy'n digwydd wedyn, mae y niwcleus ei hunan yn ymhollti ei hunan i trial mynd nôl, mae eisiau colli stwff o dwe. Ie, yn gwybod. I wneud un anwyl sefydlog. Fel ti'n gweud, y peth bwysig yw sefydlogrwydd, so da mae'r sefydlog i chi. So mae rai ar y pen hyn, bydd y rein i gyd yn cyfuno gyda'i gilydd mewn adwaith ymasiad i trial mynd lan y graff i fod yn fwy sefydlog. Le mae rai ar y pen yma, y rai fwy trwm, mae'r un yn cyfuno, maen nhw ddim yn cyfuno, sori, maen nhw'n rannu lan mewn i 2 niwcleos llai, ond mae'r 2 niwcleos llai yn fwy sefydlog, maen nhw'n fwy agos tuag at haian y ffordd e. So pan mae'n rannu, pan mae'n ymhollti, mae'r raniwm 235 er enghraifft yn rhoi mas 2 niwcleos sydd fel arfer lle krypton a bariwm rhywbeth fel la, ond maen nhw'n bellach lan y graff tuag at yr haian, so maen nhw'n fwy sefydlog. Fi wedi cael cwestiwn trwy ddo fan hyn. Mae hwn yn dod o Brooke Humphreys. A be mae Brooke wedi gweud yw, pwy un o'r ein sydd yn rhoi mas y fwyaf egni amser maen nhw'n dadfeilio. Dim yn dadfeilio, sori. Dadfeilio fe, ie. Oeddi ti'n cael fwy o egni'n dod mas yn yr ymasiad, so gwna bod ti 2 hydrogen yn dod o'i gilydd yn ymasu, nid helium, mae egni'n cael ei ryddhau, yn gwrs e, hefyd. A wedyn, os ti'n cael uranium yn ymhollti, mae egni'n cael ei ryddhau hefyd. So, nath mae hi'n gofyn i fi'n credu, pyn un yw'r gorau fi'n credu, neu'r mwyaf. Ie, wel, ar y ddeiar, mae'n anodd iawn. So, yr ateb syml byddai ymasiad. So, mae ymasiad yn rhoi fas allan fwy o egni. Na ymholltiad. Na ti dweud Brooke, na'r ateb i ti fyna'n syml. Ie, na fe, dyn. Ond mae ymasiad yn anodd iawn i wneud ar y ddeiar. Os chi'n creu pwerdau niwclear, ymholltiad yw pob un, achos mae'n rwyddach chi adeiladu a rwyddach chi cadw yn sefydlog, gallu redeg trwy'r amser, 24 awr y dydd. Mae ymasiad yn cymryd lot fawr o egni i cynnyrchu ac i redeg yn barhaol. Os chi yn creu gorsaf pwer ymasiad, byddwch chi gyda pwer am byth, byddw'n wych. Ond, ar diwedd y dydd, nath mae'r hael yn neud, dy fe? Ie, yn gwybod. Mae'r hael yn par mor hir. Yr un byd gyda bomiau niwclear, os chi wedi weld ffilm fel Oppenheimer. Tria creu bomiau gwahanol, ymholltiad wedyn yw'r un wnaethon nhw creu yn y ffilm ne. Ond mae masiad erbyn awr wedi ei creu hefyd. Cool. Right, fi credu bod ni'n dod i diwedd fyna. Ti'n moyn siarad i un peth arall? Just sôn am y hafaliadau. So os chi yn cael cwestiwn fel hyn, dyma'r unig, o'n i jyst eisiau deud i sylw chi, jyst i'r pwynt, dyma'r unig falle cwestiwn le byddwn ni ddim yn gweithio chi i newid eich ateb i 3 ffigwr ystyrlon, neu i cwpl o ffigurau ystyrlon. Oherwydd mae'r newid mewn rhif yn bwysig iawn. Mae'r newid gallu bod yn fach iawn. So pam chi yn gweithio mas yr ochr chwith a'r mas yr ochr dde, mae'r newid mor fach. Os chi yn newid ei fod yn 3 ffigwr ystyrlon, byddai'r ateb fan hyn yn 236 a 236, a byddwch chi'n cael diffyg mas o 0. Mae'r cwestiwn yn pointless wedyn. So mae rhaid bod chi'n ofalus. Na un peth fi eisiau dweud i sylw chi mynd jyst cyn gorffen. Pam chi'n dod i hafaliadau fel hyn i ddim cytogi eich ateb i 3 neu 2 ffigwr ystyrlon. Beth byddai ti'n gweud? Cadw fe mewn beth? Beth bynnag maen nhw'n rhoi i chi. So, enghraifft fan hyn, maen nhw wedi rhoi 4 lle degol ar gyfer y rifau maen nhw'n rhoi i chi ar yr ochr chwith. So, byddwn ni'n cadw popeth i 4 lle degol wedyn. A nes yr ateb terfynol. Ateb terfynol, gewch chi newid. Elblaw os maen nhw'n gweud, cadwch eich ateb i 4 neu 5 lle degol. That's you. Good. Cool. Diolch yn fawr i ti fyna Viking Halves. Pobl sydd yn watcha'n fideo, gweithio bod hwnna wedi cyrro pethau lan i chi. Cofiwch, mae cyfle gyda chi i fynd ar gwefan e-sgol i cael pip ar fideos ar unrhyw adeg. A gobeithio gwylwn i chi to glei. So, wrtho fi, Jedi Johnny. A fi, Viking Halves. Panta ni. Panta ni.